Hello loite ho, tuni hin Merry Riana thusim, A Million Dollar Dream Indonesia film hi ana sei u hite. Merry kiti nungah chapang nu hi a inkote toh nomsa tah a Jakarta kiti gam a hi um u ahi. May 1998 kum a hin avel louva boina sangtah ahung um phat chun amaho hin namphu a hiche lai mun chu dalha ding akigong tauvin ahi. Hiche lai mun a boina sangtah aum jing phat chun amahon jong hiche lai mun chu dalha a mun chom a um ding ti hin ahung kigong tauvin ahi. Amaho inko hin umna ding mun hoi akimu lou lai jeh u chun apa chun Merry chu ticket khat apen, apa loipa koma Singapore a um ding tin apa in Merry koma asei in ahile, Merry chun a inkote toh kikhen nom lou jeh in ana che nom pon ahi. Chupet in apa in Merry koma umna ding mun hoi mun pha kahin mu teng uleh kahung lah thotho ding nahiuve tin apa chun Merry koma chun asei in ahile, Merry jong chu Singapore lang jon dingin ahung nom tan ahi. Merry hin a inkote toh ahung kikhen phat chun ama jong alung ahal lheh jeng tai. Singapore ahung lhun vang chun kihetpi koima anei lou jeh in hah ana sah lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jou Singapore alhun lhun a chun apa loipa address a chun aga che in ahile, apa loipa chu hiche lai mun a chun ana um tapon ahi. Hiche jeh chun ama hin umna ding mun akihol kit ding dan ahitai. Chujouvin a laptop chu aga ladoh in aven ahile, aloi Irene kiti numei khat hi Nanyang Technology University a lekha asim hi ahin mudoh tan ahi. Merry toh Irene akimuto jou chun Merry in athilto ho jouse chu aloinu komin ana sei in ahile, aloinu chun Merry chu alungset jeh chun amaho campus a umbompi dingin ahin pui tai. Phat chomkhat jouvin Irene in Merry ahin puilut thu ahin jahdoh phat un hin, oja hon Irene chu aphoh tauvin ahi. Ajeh chu amaho dan chu ahile, hiche campus sunga um ho chu hiche university a um ho bou chu hiding ahi. Hiche campus sunga chu Merry um ding ahile test khat napeh ding. Hiche test chu apeh a, apass jou tengle hiche lai mun a chu school kai ding ahi ti hi ahin seiyuvin ahile, Merry in jong exam chu ahin bol in ahung lolhing tan ahi. Chujouvin hahsatna chu ahung kibe kit tai, ajeh chu hiche lai university a tuition fee ho chu atam lheh jeng tai. Ahivangin oja ho chun student loans najah thei u hi guarantee khat nanei u le tin aseipeh kit tai. Chujouvin Irene in Merry koma, kaloi pasal ho khat koma kithopina thum hite tin asei tai. Hiche pa min chu ahile Alpha ahi. Numeinu guarantee dingin asei lhonin ahile ahung nom tai. Ahivangin amani thilbol ding khat chu ahile Merry hin natoh khat anei angai je. Hiche anatohna ding chu ahin kimu phat le Alpha jong chun ahin noppeh ding hon asei tai. Chuin Merry jong chun natohna holin alhai lele jeng tan ahi. Phat sot tahpi jouvin natohna khat akimu in ahi. Ahivangin Singapore gamsunga hin school chapang ho hin natong dia kiphal lou ahi. Ahin hiche gamsunga hi permit nei ho, phalna nei ho bouvin na ana toh thei ahi. Na atoh jouvin Merry chu college langa ahung kile in ahile, ahung vaigei phat chun college a koima ana um tapoi. Ama jong lhasetah in akap in ahile, akoma Alpha chu mipha ahi jeh in ahung touvin, numeinu dingin guarantee in ahung pang tan ahi. Merry in anatohna a hi sum lhomcha ana mu jeh chun ama hin sum ha suhmang louva, sum kholtoh ma loan a la ho chu sahdohna thei ding tin nehthei kichoh ji teng jongle aman lhomcha cha ho bou ana kichoh jin ahi. Phat chomkhat jouvin Merry birthday ahung lhung tai. Chuni chun apa toh akihouvin ahile, apa chun, kaumnau hi apha naipoi, kahung pui theilou diu nahi tin asei in ahile, Merry chu a inkote toh kimu khah lou jeh chun alunghal jeh chun akap jeng tan ahi. Chujouvin a birthday amanna a chun taona amangin Indonesia kakile a, lolhing tah a ka inkote toh kimuto kit theina ding chule kaloinu toh hin kakikop jing thei hun a keini kikah a kilungsetna um thei jing ding tin ataovin ahi. Ajing jingin Merry chu anatohna a konin aheisah tauvin ahi. Ajeh chu school chapang ho hi natonga jao theilou ahi. Chuin Merry jong lungneo louvin natoh chom hol kit dingin lung agel kit tai. Alpha chun Merry ding agel khoh jeh chun akimuto hon ding suhai in Merry natohna ding holin ahung hon tai. Dukan khat adoh jou hon teng, mun chom khat adong hon in ahile, koimacha ane nom tapoi. Ahivangin anop louna thu ahin jah lhon chu amani dingin golnop ana hitai. Mary chun sum aneilou phat in apa in laptop ahin peh chu ahin kijoh tai. Chujouvin online a Success Forever kiti natohna a chun sum alo nom jeh chun lunggel nivei gel talouvin hiche lai mun a chun ajao jeng tan ahi. Nikhat Mary in anatohna Success Forever chu jou thua kibol company khat ahi ahin hetdoh phat chun asum suhmang ho chu agel in ahile apon alheh jeng tai. Hiche apona chu Alpha in numeinu alungset jeh chun ama natohna apen numeinu koma, kei pasal kahin, natoh dang jong kakihol thei ahi, tin asei tai. Alpha phatna ho chu Mary in aven ahile akipa lheh jeh chun akoi jeng tan ahi. Chujouvin Alpha in Mary chu alungsetna thimthu ho chu aga sei in ahile, Mary loinu Irene in Alpha chu ana deichat, Mary chun ahet jeh chun ima donbut louvin Alpha chu ana dalha tai. Mary in ahung kilele chun Irene in room a konin ahin nodoh tai, ajeh chu Alpha toh akikoi hi ana het ahitai. Thilsoh dan ho hi Irene in ana hettoh lou jeh chun lungnommo le lhasetah in aloinu masang chun akap tai. Mary in hiche room titailou umna ding dang aneilou jeh chun Irene joh in hiche mun chu ana dalha tan ahi. Hitia thil asoh phat hin amaho thum kikah hin kihoutona ding hi ana hahsa lheh jeng tan ahi. Nikhat Alpha in Mary koma, hitia nang chunga kaphatna na, hitia katoh ho hi nangin nahetkhel jeh ahi, nalunghan ahi. Hiche ho hi kaneo a pat a hi kapa in eihin hil jeh ahi, hiche hi kahin jui pai ahi. Kei chunga nalunghan na ding imacha aumpoi. Alpha in hitia asei phat chun Mary jong akipah lheh jeng tan ahi. Chujouvin Alpha in Mary chu stock market apps khat avetsah tai. Hichea hi sum lhomcha akimu vanga hi Mary in nikhat a akimanchahna kham vang chu ana mu jin ahi. Hiche app hi Mary a dinga thil kana tah ahi phat hin athilbolna lam jousen alolhing tan ahile, aloiho jouse jong chun Mary chu akipaopi uvin aseipha lheh jeng tauvin ahi. Hiti ahi jeh hin Mary in college a chun loi tampi ana nei tan ahi. Nikhat Alpha le Mary kimutona hun a Alpha in Mary koma lungsetna thimthu vel sei kit ding atile, Mary chun stock business a aboi cheng jeh chun alunggel ho le thilgon ho chu ana suhai tan ahi. Chuin Mary in Alpha koma sum hi katam mu be cheh nom e, hiche ahi jeh hin thil aban bol be hite tin asei in ahile, Alpha in hiche laina sum mu ho hi loan a nalah doh jat ho alhing tai, aban bol be angai tapoi tin asei in ahi. Chuin numeinu in asei kit in, graduate kachai kah a loan kalah ho hi kasahdoh tei ding ahi. Chule tua kagentheina ho hi kasuhmang theina dinga hi sum halo a kalo ding ahi tin asei in ahile, numeinu lungthima sum bou um phat chun pasalpa lunghangin numeinu chu ahin dalha tai. Chuin numeinu dia ahin choi khutjem chu lampi pama music bol ho khat apedoh tan ahi. Nikhat Mary jaona stock business chu sum kal talouvin ahung kumsuh in sum lahna ding aumlou phat chun ama jong alungna lheh jeng tai. Lungnat puma tola kijam laitah a chun police ho hin ama hi jou thua kichem khat a jao ahi tin ahung man tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Alpha hi numeinu guarantee a ana pan jeh hin vangphat chakhat in police hon ana lhadoh tauvin ahi. Chujouvin Mary anu chu ama kimupi ding Indonesia panin Singapore ahin jon in ahile, achanun Singapore a kihinsona thei dinga anatoh ho chu aseikhom lhonin alhisoh lhon tai. Chujouvin Mary chu anu phei chunga alumin, iti dana kathilgon kanatoh ho jouse hi lolhing khalou hitam tin asei in ahile, anu in, ihinkho uva inatoh u, isum mu ho hi abang kah le lolhing ding, abang kah le losam ding ahi. Ahivanga hin kinepna kiti khat hi koitei ding ahi tin achanu koma asei tai. Anu thusei a kon chun Mary hin tha akihah be bangin anatoh chu aban jom dingin ahin gong kit tai. Phat chomkhat jouva insurance company khat a agent dingin ahin kou tauvin ahi. Ama hin thil hunglhung ding asei theilou jeh hin a company uva lut dingin mi ahol lele jin ahi. Hitia aboi lheh vang hin lampi pama music bola dammonu jong akithopi in, tehse khat in jong athil akikhehsah jong chu aga kithopi in ahi. Hichele thil kikhehsah nu tehsepi min chu ahile Mistress Noor ahi. Mary phatdan chu aven ahile apachat lheh jeh chun a in a chadon dingin ahin pui tai. Chuin Mary in tutua anatoh le ahinto ho chu tehsepi koma chun asei tai. Mary jong customer ho lah a vahle jing ahi jeh chun akeng jong che thei talouvin tol a alhu den tan ahile, hiche pettah hin Irene ama kithopi a ahungin hospital a apui tai. Hospital sunga aum pet lhonin Irene in Mary chunga asuhkhel abolkhel ho chunga chun ngaidam akithumin, amani chunga kingailutna le kilungsetna hi asang cheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin Mary hi Mistress Noor toh kihou dingin ahung kit tai. Mistress Noor chu ama customer hi ding chu anomin ahivangin, numeinu hin investment certificate ana neilou jeh hin, hiche thilgon lhun hi alolhinna ding hi ana hahsa lheh jengin ahivangin, numeinu in Mistress Noor thusei chu ana hethemin ahi. Chuin numeinu in, natong ho sanga customer ho nakipah u le keiho kathanom diu ahi tin aseiyin ahile, Mistress Noor in jong alung ahin khelin, 1000 chu nahon natup uva ahile kei hin 10000 tobang hi kahin sunlhah ding ahi. Ajeh chu Mistress Noor hin numeinu umchan hitalouva aman akitahna le athusei apaodoh ho chu alungset jeh a hi hitia hi lung ana khel ahi. Phat chomkhat jouvin lampi a ahung phei in ahile, amasa a music bol adammonu kithopinu chun kakipah e tin khotjem khat apetan ahi. Aman hiche khotjem avetna chun alungdong liuvin, hiche khotjem chu Alpha in kichenpina dinga ana tipna ana peh got chu ahi jeh chun ama jong Alpha kom lang jonin ahung tan ahi. Mary Alpha kom agalhungin sum hin thil jouse ahithei poi tin, Alpha koma chun nang jao hile chun tua lolhinna kanei ho hi neithei ponge tin aseiyin ahile, Alpha jong chu lungna pumpumin akipah lheh jengin akikoi jeng lhon tan ahi. Mary le Alpha jong akilungset lheh jeng lhon tai. Phat chomkhat jouvin amaho thumin graduate ahin chai uvin, hiche laiya chun Irene in jong dongma ana nei tan ahi. Hichea chun Mary le a inkote chun a graduate ahin chai chu kipapinan ahung jao uvin ahi. Hinkhoa pat a Mary in ana hetdoh chu ahile, lolhinna a hi sum bou ngai ahipon, sum akimu le lunglhaina ahipoi. Hiche jeh a hi thil igon inatoh ho jouseu hi, hiche ho jong hi lolhinna ahung jao ding ahi. Hiche ahi jeh in kinepna kiti hi koi jeng ding ahi tin aseiyin ahi. Hiche lai lim kimunu hi Mary Rihanna ahi. Tunia isei u hi ama thusima kona hi kiladoh ahi. Hiche thusim iseinauva hi seikhel um le kingaidam u hitin, hiche thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.